bus Mahesata. Wah, yuk mahal juga. Ada bus premium. Utama. Kramat Jati. Tasik Pangandaran. Di belakangnya ada beberapa wisata. Rizky Pratama. Bus pariwisata TKM Utama. Bus 2 bintang. Ya terus. Diblong. Oh, mantap bosku. Jakarta. Mantap. Yellow. Biar Budiman diboro yuk. Bus apa warna kuning? Javitra. Kramat Jati. Bandung Purwokerto. Mudik gratis. Mudik gratis. Mudik gratis.